Today, Your Majesties, we will perform a short ceremonial welcome, a bestowal of a paramount chiefly title upon your good self, Your Majesty the King, in honor of your presence here today. First and foremost, as the usual custom, I'd like to call upon the good Reverend to call on the Lord Almighty for his blessings upon Your Majesty. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Your Majesty, King Charles III, may God Almighty bless you and keep you as you are bestowed with the chief title, Tui-Taumeasina. May the Lord's face shine upon you and be gracious to you. May the Lord bestow upon you his blessing and give you peace. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Your Majesty, before we continue with the bestowal ceremony, it is our custom that we would like to present to you the usual customary wear of a paramount chiefly recipient, as you are today. Your Majesty, we will now start with the customary ceremony of bestowing the title, although it will be cut short, but it will not take away the significance of the occasion today. Thank you. Your Majesty, King Charles III of Great Britain, by the authority vested in us, and with great respect, we bestow upon Your Majesty the paramount chiefly title of Tui-Taumeasina, or King of Taumeasina. Taumeasina is the peninsula on which this ceremony is taking place. Taumeasina has both historical and cultural significance for our community. We pray that the good Lord will bless you in the years coming with wisdom and strength. God bless the King. God bless the Queen. We now seal this royal bestowal with the King's Aba. Sawiyavan, may leapal kupu. Kaya mangigo malakaya kaka. Kaya fia o lala wakako pelai malakupo pelkagia. Alo ko wako ulala ma ko sulle bai. Bahaya na wena kokara. Bahaya ndelo yama. God bless this La Manuia. Your Majesty, to mark this prestigious occasion,
you are presented with this fine mat, your Lawafioma Tui-Taumeasina. Your Majesty the King, the village elders and the village council has also prepared a gift for Your Majesty, Lawafioma Tui-Taumeasina, today. It is an orator's staff and a fly whistle, which symbolizes authority whenever you speak. Right, my lord. Your Majesty the Queen, the Women's Committee of Moataa have also prepared a gift for you today. It is a hand-woven, beautiful fine mat. Your Majesties, our ceremony is now complete. Your Majesty the King, Lawafioma Tui-Taumeasina, you are now officially a paramount chief of the village of Moataa. Your Majesty the Queen, you are now a member of the Women's Committee of Moataa. We thank you very much, Your Majesties, for today. Being in your presence makes us all here feel as royals as well. So we thank you very much. Paftai lava. Tui-Taumeasina! Kako buaya ingamwa! Kako buaya ingamwa! Kako buaya ingamwa! Idol mga ya dari kurpasinya sama kukala. Namanya kumbia hukum. This is a picture of Moses parting the sea. You're watching us. Palangi malanga mai atu mamau ni vali na leata o le tatia mai o le lau papa o le sokolia elena fionga ya tui
Tui-Taumeasina le tupu o le malo Peletania tupu sa lesa le topu. Au talia e le whianga Moataa i le itu wai o le pitonu o tūwao. O le teimi lea o pangasolo o le sauninga o le whaafotutupu o le suafa Tui-Taumeasina i lana whionga lana veistete le tupu o le malo Peletania. O na anga mai lea i le vaenga lea o le wala savali. Mai i le itu i matu anga i le itu i saute lea wa toa i taunuu le sa o lana whionga o lo o whaafeao mai lana whionga i le minsta o le matanga luenga o le siusi manga le tofa ia to le sulusulu Cedric Schuster le wa mata mai i le itu i matu o le anga mai i le itu ngā tai o le whionga Moataa ngā mata loa na kolosi mai le ala savali lea nga i mai ai to ngā tongo lo o wha manino Fasile na whionga na mai stete i le living style whatupeina ma le amatalio le nei ati nae temi lea whatoa mai ao na te atu le tele o timuna na malingi le malama na le la na tau fasiringi ai le whatuna inga i le taunu ma le taunu o le risa o ninga e whaaftai o mausi masele e whaatino i le vaenga le sa ninga ala o muli mai tua le whionga ia to whai ono i upati whatai me le whionga ia asi keve tunu popo le mai te watu lo patasi mai fwoi le whionga ia alio ainga te tui i Sara ampasa le malo Samoa i seina le whasolo mumu ina te lowe tonu lana whionga i lana mai stete i le vaenga utu o le sauninga wa feilo ya tu inisio suyo malo o feso swani ma fatu peina poloketi nei o tonga tongo el malo Samoa wa feilo ya tu yaila na fiunga na mai stete ina wato ito nu ursa velinga ile tule o na lo papa e peona lo mai mo mai ni yai ma na ia le tau de la bawa toi tau nu foi na fionga ile foi pulo le tu malo le vai maguru belua telenga le tai Victor Tamapua ma fa atu na mai stete le fionga Tui-Taumeasina foi atu foi le fionga Tui-Taumeasina inisio suo malo o lo anga le dei pe ya Samoa i le fatu peina o ia tina e pe le tonga tongo sa mai moina elana fionga malana fainga malanga mamalu o le fala Samoa lea na fai whaapitoa le whionga Moataa mo le sauninga i le so. Tutuina le lei le siapo. Tari taunu wai le whio mai le na whionga le mai stete le tupo le malo Peletania. I le sauninga e peo na tali malo ai le whionga Moataa. A ua tumu i tawhatawhane. O le no whanga lea. Wa le angata i ali i mawhaipule le whionga Moataa. Tina tupulanga te la vau ma whanau le whionga Moataa. E mōli mawina a wā o le atu sia i le tala whaasolopito. O le malo o Samoa, malona malo o tutotasi. O le tonga tongo lea. Sa whea whioa iai lana mai stete. Po le whionga ia Tui-Taumeasina. Le tupu o le malo o Peletania. E mana tua foi o le malanga mai o le tupu o le malo o Peletania o lana urua i fono tanga lea a malo o le taupulenga o le a saunua i le saunua ngau tua te talalo e talu o na pale e avea matupu o le malo o Peletania a wā o le whaululunga na o le whao le na o le pulenga o le malo o Peletania whawhao mai le tai lana whionga a ngai i luma e le maa wha manatu talai nalo ia o loo wha mauai malona suafa. O le maa wha manatu te penaina tu siai ma le suafa o lana whionga. O le tumu le na
o li mo fai pule Moataa e tale talia le toi tau nuku o le tupu o le malo o Peretani a sila mai le ata le Tui-Taumeasina o le mea leo te loa ma fina ngalo i ele ri e fia sau mafio mai e militino o le ngata i tangata o le atu o tangata tonua ai o le afio anga i onga le suafu matai po matai ai nei le afio ngo ia Tui-Taumeasina e fia militino ma tangata o na afio anga o le vai lea o le vai e masani o nutu vai e le tele o le ipito nuku o Moataa o le mea siri ni whaafitai le sauninga le nei o le mau o le masele whaatino ai Yogi wakule la po fo ile kupu fie sa utupu le mele tu atu tina e vai e uta wala wala wi na tina su mai la fio ngatu na tina mala tu to ninga mo le bona ta pene le lima le babeao fai ila valia na tina mata uta linga fi feilo ai am io fo ila to wa fata lofa ile tu po le malo Peretani ia po le fionga ia Tui-Taumeasina e pei ona ia i le sauninga i le nei tai ao o le asotofi Samoa o se tapenanga o le vaona tapena i le fionga Moataa e le ngata i le sauninga i le tai ao na leila a le sauninga le nei o le ase singa ia wa le tasi le nei no fuanga o le mole mana o na fionga e fia sia sia i le temi o le atau o i le whainga malanga e pe ona tali malo i nele fionga tasi le mea manido ti fifa i atu sa ringa e mangi leo o leo ala malo New Zealand to fia la tu te leo ina umale no fuanga le nei la e tu mai leo fa o al mena ku makavale a wa tu o lava le ava noa e li mo fai pule manai tina o le fianga Moataa e feilo ai i le la fionga i le sauninga i le so e na wanga mai o mai al sauninga lo ia ya ma anga e toi lo sa ta pena toi lo talinga suo le o le so le na ole ia nga ia tu fai nga malanga mamalu ile no fonga fa sa ina malo I tonga I feel my fire no ole matua I feel I see my lepa to my eye ngai tolu Maliu mai la wana tai manongi a manu matama pole no foi tu ai